Шупашкар районӗнчи ялсенче таса та паха шывпа тивӗҫтерес ыйту ҫивӗч тӑрать. Кунта пурӑнакансем ҫак ыйтӑва халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа татса парас тӗллевлӗ. Анчах та кӑлтӑксем те ҫук мар. Вӗсене татса парас тӗллевпе Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тӗрлӗ яла ҫитсе килчӗ. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас ҫул-йӗре халӑхпа пӗрлех сӳтсе яврӗ. Ҫул ҫӳреврен манӑн ӗҫтеш Маргарита Мельникова хыпарлать. Шупашкар районӗнчи Кипечкасси, Варпуҫ, Вӑрӑмту ялӗсенче 12 ҫула яхӑн шыв ыйтӑвне татса параймаҫҫӗ. Чавнӑ пусӑсемпе скважинӑсенче ҫителӗксӗр, пахалӑхӗ те тивӗҫтермест. Скважина 43 метрта тухрӗ. Скважина чавакансем каларӗҫ, если халь татамалла анса капӑр-тӑк 100 метрта кӑна тухать терӗ. Вӑл мана миҫе кайса ларать. Вӑл эп уна не осилю. 43 метрта хӑварнӑ. Пурӑнтӑмӑр эпир халь тепӗр 5 ҫул. Ик эрнере пӗрре фильтр улӑштарап каждыйнче. Насосе пӗр 3-4 точно ҫунтарса ярса. Кам скважина чавкаланӑ, но шывӗ ҫавах япӑх. Шывӗ питӗ хытӑ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме вӑл йӗркеллӗ шыв мар. 2005 ҫултанах эпир уже администраци патне те, депутатсем патне те ҫырусем ҫырнӑ. Ҫӳренӗ нумай. 2007 ҫулта эпир ял-йыш укҫа пуҫтарса ҫӳренӗ. Пире нумай шантарчӗҫ, туса паратпӑр тесе. Но ӗҫӗ халь те ҫавӑн пекех пулмарӗ. Кипечкасси ҫыннисем ыйтӑва татса парас тӗллевпе укҫа-тенкӗ те пуҫтарнӑ, анчах та вӑл ҫителӗксӗр. Шыв пашнин тата пӑрӑхсен проектне тунӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов инвестици проекчӗсемпе ӗҫлекен канаш кун йышши заявкӑсене ҫитес вӑхӑтра пӑхса тухассине пӗлтерчӗ. Чылайӑшне кӑҫалах пурнӑҫа кӗртӗҫ. Ӗҫе проект пуррисенчен пуҫлӗҫ паллах.